Tusartuupput. Akisalu nuannariuartarpaat. Aqqilu taagoriartigit. Assakkatalik ammunnguaq unni. Tippuala Agathe aqaaraq. Karolina ulluinnarni marlunnik. Kuummuttut ilorpariarutta. Aamma taanna inoqarmioq. Taakkulumi taagoriartigit. Kanngorsi Ittalilu Tiapiipi. Kaali Isaajarsi nukappiaraq. Hans Erik ulluinnarneraaja. Anne, Sofia, Christina, Karl Peter, Christian, Abel, Caroline, Christiane, Johanne, Abraham, Jens, Peter, Charlotte, Regine, Helene. Ila kalaallit ikigisassaanngitsunik ateqartartugut tamatta nalugunanngilarput. Soorliuna taamarsuaq ateqartartugut. Uani aallakaatitassiami ilaatigut tamanna sammissavarput. Nunatsinni kristumiussuseq eqqunneqanngikkallarmat kalaallit atiisa atuagarsuarni allassimasut takussaapput. Aajuku kalaallit atiisa ilamerni allattorsimaffiat qimerluulaariartigu. Atuagarsuaq soqutiginarluinnartoq tassaavoq Noorliit imaluunniit qatanngutiginiat 1739-mi Nuummi kalaallit kuisittut siullerpaartaasa aqqi allattorsimaffiat. Tassani ersippoq kuisinnermi aterineqalersut Biibilimi aqqit Europamiullu aqqi atorneqartut. Maluginiagassap aappaa tassaavoq kinguliaqannginneri. Aatsaat kingusinnerujussuakkut kuisittartut kinguliaqartinneqartalerput taamani kinguliaqarnissaq pisariaqarsimanngimmat. Kingorna atit kinguaariinni ingerlaqqittarnerat ulloq manna tikillugu ersarippoq. Qanga kuisimannginnermi kalaallit aterpassui ullutsinni tusarsaanngikkaluartut kalaallit aqqi amerliartortut paasinarpoq. Tamanna aallakaatitap ingerlanerani uterfigiumaarparput. Nuka Møller inuit aqqinik akuersisartuni ilaasortaavoq. Taanna aperaarput atsiussisarneq qangaaniilli atuuttoq qanoq oqaluttuassartaqarnersoq. Tassa nalinginnaasumik qalasip inaluarnartaa panerpat, katappallu piffissanngortarsimavoq atsiinissamut. Taava anaanaasoq immaqa, toqusimasut nunaqqatigiit akornanni aqqi, atissai taagortarpai. Imaluunniit aamma arnaq utoqqaq atsiisartoq aalajangersimasoq ilaannikkut atsiisarsimavoq. Taavalu immami inuussuteqartuussammat, sigguisigut, imermik tanittarsimavaat. Imaluunniit mikileraatigut killugu, kiilaarlugu. Upperisatoqqanut attuumassuteqarsimavoq taamaaliortarneq. Kisianni tassa aamma, kinaluunniit immaqa toqusoorsimasoq aamma atsiisutut, tassami atsiisarsimavoq. Una tusartagarput, toqusimasumik atsiussigaanni. Taava toqusimasup piginnaasai aamma atsiussamik ingerlaqqittartut. Ja. Taanna aamma qanga nalinginnaavoq? Suu, tassa nalinginnaasuusimavoq. Peter Freuchen oqaluttuarpoq qanga Innaanganermiunngooq, Uusaqqammi atilik, aallaatilluni sakissamigut toqusimasoq. Meeraq inunngorsimasoq tamatuma kinguninngua, eqqortiffiata nalaatigut annissalik. Tassagooq paasiinnarpaat, qanoruna atsiuteqqulluni taamatut, nalunaartoq. Tassa atsiussimavaat. Nalinginnaasarpoq. Tamatigut aamma soorlu ilai meeqqami inunngortoqarpat, toqusimasup pigisaani kingornussaqarsimagunik nalerput tikillugu kaluittoqarsimappat ilai tassa oqartarput taanna taassumugu piginnittua atisserisoq, malugeqqusoq, atsiuteqqusoq, taamatut pisarsimapput. Taamatut atsiussisarneq, imaluunniit nalinginnaasumik atsiussisarneq, kalaallinik qanoq pingaaruteqarpa? Tassa suli nalerput tikillugu pingaaruteqartoq malunnarpoq. Taavalu aamma ilaannikkut qanga upperisatoq Tassami siusinnerusukkut toqusoqarsimappat taava neriullutik taassuma inuup ataqqineqarnera, nunaqqatiminik ajunngitsumik isigineqarnera meeqqami inuunerannut sunniuteqarumaarnissaa kissaatigalugu ilaannikkut aamma atsiussisarsimapput. Kisianni tassa nalerput tikillugu atsiussisarneq suli atugaasoqilussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Atsiussisarneq qangarsuumalli attanneqartoq kulturitsinni suli atuuttoq oqaatigineqarsinnaavoq. Pissutsilli allanngoriartornerat malitsigalugu atsiussinerup isumaa tassa atsiussap piginnaasaanik ingerlatitseqqittarneq ullumikkut atuunngitsoq oqaatigisariaavoq. Generationerpugut atuutinnguatsiarpoq annertuumik toqusoqartillugu imaattoq atsigisarneq. Aamma taanna inuiaqatigiit nunaqqatigiit akornanni pingaaruteqartuugami ila, annaasaqarsimasut, taamaalillutik, qanoruna, atsiussartaartarput imaattoq aliasunnerallu oqinnerulersarluni soorlu ima immaqa qanga upperisatoqqamut inuup taassuma uteqqinneratut isigineqanngikkaluarluni kisianni oqilisaatitut immaqa atorneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq nalerput tikillugu, qanittoq tikillugu atsiussisut atuupput. Taamaattoq aamma malunnarpoq nutaanerit tassami inuusunnerusut massakkut ileqqut taakkua malikkusuppallaarnagit atsersuisalersut. Aqqalu Fontain 28-nik ukioqarpoq atsiussaallunilu. Anga Simon Sivaqqalu Fontain. Ataga atigaa Simonimik. Qanoq ilinnut isumaqarpa atsiussaaneq? Qanoq nassuiassallunilu. Qanoq oqaasertassaqartinngilara. Kisianni qujasarpunga atsiunneqarsimagama aatsaat. Aqqalu Fontainip aatagigaluami imminerminut atsiussaanera pillugu ilaqutariinni eqqartorneqarneq ajorpoq. Ilaqutariinnili atsiussisarneq suli ileqquuvoq. Uagut ilaqutariinni kinguaariinni atuuttuusimavoq atsiussisarneq qangaanilli. Domprovsti Irma Balslev siullermik aperaarput kuisinneq inummut qanoq pingaaruteqarnersoq. Kuisinneq inummut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassa kuisinnermi ilagiinnut kristumiunut ilanngunneruvoq. Taavalu tassani soorlu meerannguagut kuisikkaangatsigik kuisinneranni Guutip assaanut tunniuttarpagut sernissoqqullugit. Taavalu aamma kuisinnitsinni neriorsorneqartarpugut inuunerput tamaat ilagineqassasugut Guutitsinnik. Taavalu aamma isumakkeerfigineqarluta tamani. Taamaattumik imatut kuisinnermi ilassaqalerneq qanorluunniit ikkaluarnermi inummut pingaaruteqartorujussuuvoq alliartornermi inersimasunngornermi aamma utoqqalinermini tassa. Qanga kristumiussuseq nunatsinnut eqqunneqarmat kalaallit atsiussisarnerat kinguneqarpoq. Kristumiussuseq eqqunneqarmat malunnartumik kissaatigineqanngillat atitoqqat. Atikuni taasarpaat qanga ingerlatiinnarneqarnissaa kissaatigineqanngilaq. Tassa Biibiliminngaanniit atsersuineq, Europamiullu atiinik atsersuineq eqqunneqarpoq. Taamaattoq ilaanni kirkebagutoqqani taakkua atikut, atikuni taaneqartartut qujanartumik allattorsimasarami taakkua nalunaarsorpagut aamma. Imaat atiusimasutut iluatinnaateqarmata. Kisianni tassa kristumiussuseq eqqunneqarmat atsigisarneq pisortatigoortumik qallunaat allamiullu Biibiliminngaanneersunik atinik atsersuisoqalerpoq. Kisianni qularnarpoq qanoq annertutigisumik atugaasimanissaat ilaasaluunniimmi aamma namminneq taasinnaasannginnamikkit. Soorlu Stefanus tamakkua Stefanusikkut imaattoq naalisarlugit T-inngortillugit, T-mik taajuinnarlugit pisarsimavaat. Taamaalillugit tassami kalaallisut taaguutit atillu ataannarsimanissaat imaattoq ilimanarpoq taamanikkut. Kuisinnermi atserneqartarpugut. Tamanna kristumiussuseq eqqarsaatigalugu ateq toqqaannartumik attuumassuteqarnersoq domprovstimut apeqqutigigatsinni ima akivoq. Ateq inummut pingaaruteqartorujussuuvoq ila naluneqannginnissaq. Aamma soorlu atsiinitsinni nalunaartarparput soorlu upperisarsiornerup iluani ila ateq Guutimut ila takutillugu imatut, meerannguaq una ateqalerpoq. Guutip sernissugassaa ateqarluni, kinaassuseqarluni taamatut Guutimut tunniunneqartoq. Pingaaruteqarpoq. Assut. Inuit aqqi inummut kanngunartuusanngitsut ullumikkut maleruagassaavoq. Taamaattoq peqqutit assigiinngitsut tunngavigalugit inuit atertik kanngugalugit arlaannilluunniit peqquteqarlutik peersittarpaat. Ilaalli ugguartartut provstip naammattuugaasa ilagaat. Naapitaqarnikuunga inuk periarfissaqaleriarami atini tamaasa piiarsimavai. Taavalu nutaamik atertaarluni. Taava oqaluttuarpoq ukiup ingerlanerani soorlu amigartutut imminut misigisimalluni soorlu atini ulluinnarni atorneqartanngikkaluartunut allaat maqaasitut illui taamaattumik aalajangersimasoq atini atitoqqani imaattoq utertissallugit taamaaliorporlu taavalu misigaluni aap soorlu iluitsunngortutut aamma misigeqqilluni. Najara Kleist Heilmann, atsiussaavit? Ja, atsiussaavunga. Ningiuma qatanngutigigaluani. Ateq ilinnut qanoq pingaaruteqarpa? Ulluinnarni eqqarsaatiginerpaaq atsiussaanera. Arlaatigut meeraaninni misigisaqartarnikuuit? Ja. Inuuissiulaartarnikuuvunga. Soorlu tunisilaarlunga ningiunniit. Qanoq ilinnut taakkua misiginikuusat isumaqarpat? Nuannertaqaaq ulloq taanna. Najara Kleist Heilmann aappanilu marlunnik qitornaqarput. Meeraat nukarleq Maja Katrine Munk Larsen atsiussaavoq. Katrine atsiussarivarput, aapparma anaanaa atia. Majami? Maja nammineq nassaarivarput internettikkuup aarlerluta. Atissaarutigivillugu. Arlaatigut ilaquttasi qinnuigisimavaasi una atsiunniarsiuk? Naa, nammineq uanga Larsip isumaqatigiilluta atsiussaavoq tassami Katrine imaattorparput. Ullutsinni atsiussisarneq tassa nalinginnaavoq. Taamaakkaluartoq qanga upperisaq aallaavigalugu atsiussisoqartanngitsoq ersarippoq. Nunatsinni ullumikkut periarfissaavoq kisitsisit aallaavigalugit atermik tulluartumik nassaasarsiornissaq. Qallunaatut taaneqartarpoq nomorologi. Paasissutissat nittartakkatigoortut aallaavigalugit paasinarpoq inuuik aterlu kisitsisilersorneratigut kattullugit oqaatigineqarsinnaasoq inuup atugarisaanut tunngasut. Paasissutissat malillugit inuit ikittuinnaat inuuertik aqqisalu tulluartuusarput. Oqaatigineqarportaaq ateq allanngortinneratigut inuup timaa salinneqartartoq taamaasilluni nukiit pitsaanngitsut ajunngitsunik taarserneqariartortartut. Timip salinnera qaammatini marlunnit arfinilinnilluunniit pisartut oqaatigineqarpoq. Nomorologi Susie Durban novembarimi nunatsinni taamaattumik ammaasivoq. Nutaarsiassanit nutaatut sammineqarpoq tusaamavarpullu inuit 100 sinnerlugit atiminnik allanngortitsereersimasut. Periarfissaq taamaattoq Ivana Vivitt Larsenip atugaraa. Oqaluttuarpoq danskit aviisiisa ilaannit paasissutissat atuareerlugit atini allanngortinnissaa pissanganartilersimallugu. Siorna novembarimi kuissutini Arnatsiaq Ivanamik taarserpaa. Aperaarput atini allanngortinnerata kingorna suut allanngorsimanersut. Imminut naammagisimaarnerulerpunga. Taavalu misigisimallunga tassami atiga nuannarinerullugu. Soorunalimi taanna atiga nuannarigaluarpara. Kisianni misigisimavunga imaattoq. Tulluarinerullugu taavalu imminnut aamma naamagisimaarnerullugu. Tassa siuliani aterинikuusappit, naamagisimaartissimanngilatit inuuneq. Ja. Sutigut tamatigut. Atit toqqagassat imaannaanngeqisut Ivaana atissatut toqqarpaa. Taassuminnga toqqaanini patsiseqartippaa atini taakkunani inuunermik nuannernerusumik atugaqalernissaminut periarfissarititaasuni nammineq nuannarinerpaagamiuk. Kissaatigisimagaluarpaali kalaallisut ateqarnissaminik. Kalaallisut ateqarnissara taanna imaattoq pingaartikkaluarpara. Taava kisianni kalaallit atii taakkununnga uani kisitsisinnut imaattoq. Naatsorsuussaannginnami imaluunniit qanoq tulluannginnamik tassunga kisitsisinnut. Taava taanna Ivaana taanikuuara. Ivaana qanoq isumaqarpa? Tassami ilinnut. Imatut isumaqartinngilara kisianni ateq nuannarivara taanna Ivaana. Kalaallit aqqinik akuersisarfimmi ulloq manna tikillugu kalaallit aqqisa naqinneranik allanngortitserusuttunik suli naammattuisimanngillat. Kalaallit atiinik taamatut naqinnernik allanngortiteriniarnermut tunngasumik tusaamasaqanngilanga suli. Aamma imaannguatsiarami kalaallit atii naqinnernik ilaartorunik, taava isumaa allanngoriataarsinnaagami atsittut. Taanna pillugu imananngilaq annertuumik atugaassasoq naqinnernik ilaartuineq piiaanerluunniit. Kalaallit aqqisa allanngortinnissaanut eriagineqarsimaneramimmi taava suli allanngortitsiniaasoqanngilaq. Qularnanngilaq erligigamikkit kisianni aamma una imaat naqinnerit allanngortikkaanni oqaatsit allarluinnarmik isumaqariataalersinnaanera pissutigalugu nipimut naapertuuttupilussuugami imaattoq atiutigut. Kisianni imaariataarsinnaavoq ullut arlaanni taamaattumik siumuisugut. Kisianni ullumimut tikillugu suli saaffiginnittoqanngilaq. Tamanna pillugu numerologi Susie Turban arlariinnik apeqqutinik nassiussiffigaara ajoraluartumillu Danmarkimut ilinniariarnini pillugu aallartussaammat apeqqutit e-mailikkut akeqqusakka akisinnaanagit allappoq. Qanoq ateqarpit? Stiffi Karl Morten Olsen Heilmann. Tassa Stiffiussutigaara anaanannit aanagigaluarma akkagisimasaa Steffen Møller peqatigiinnianik nunatsinni aallartitseqataasoq. Tassa taanna Stiffiussutigaara. Kaaliussutigaara Qassimiormioq Upalasip Mutsip nuliata Maritap qatanngutigisimasaa Kaaleeraq. Tassa taamaallunga aamma Qassimiormiumik ateqarpunga. Taava Morten. Tassa Mortaarooq. Maani Nuummi najugaqarluni. Nuummiuusimavoq taava Paamiormiumik nuliaqarluni. Tassa taassuma Paamiormiup Toorap uigaluaq Mortaaraq. Taamaattumik aamma taakkununnga tunngatillugu oqarsinnaavunga atsiunneqarsimasutut taakkunannga qujagisaasaqigama meeraallungali. Tassa taanna naleqarpoq aamma tassuunakkut. Olseniuvunga tassa anaanaga Olseniulluni inunngornikuugami, ilaa kuisikkami Olseniugami, taava tassa nukarliiaariaramiuk immaqa pisaassaanngeriaramik allanik taava. Olsen taanna ilaaniassammat uanga kisima Olsenertaavunga qatanngutigiinni nukappiaqqani pingasuni. Taanna Heilmanni tassa qangaatsiarsuarli uagut ilaqutariit Heilmannit toqqaannartumik 1590 tungaanut naatsorsorsinnaavarput ateqartillugillu tamaasa. Kalaallimmi amerlasuunik ateqassammata. Soorliuna taama amerlatigisunik ateqartartugut? Tassa ataqatigiissuseq taanna pissutaannguatsiarpoq, toqusoqartillugu tapersersuineq. Kisianni aamma ilaannikkut imaattarsimannguatsiarpoq qanga piitsuunerugallaramik. Piniartortartik ajunaarsimappat taava imaattoq, piniarluartut akornanni atsiisimagunik taava pajutsittarneq eqqarsaatigalugu immaqa aamma investeringiusarsimannguatsiarpoq imaat, atsiussisarneq arlalinnik taamaalillugu imaat inuiaqatigiit akornanni piitsunngussagaluaraanni, neqinik pajutsittarnissaq qulakkeerniarlugu imaat, atsiisoqartarpoq. Kisianni aamma nalerput tikillugu kaffisorniutit nitaasarpaat atit ilaat. Investeringitupajaaq aamma. Taavalu pajutsittarnissaq siunertarinerullugu, tassami ilaqutariinni taakkununnga qanilliniartutut pissuseqarnikkut. Taamaammat kaffisorniutini taasannguatsiarpaat. Kisianni tassa amerlasuunik atsiisarneq aamma eqqaareerikkatsitut pissuteqannguatsiarpoq. Qanga paqumisunneq tassa taagueqqusinnginneq soorlu toqusoqarsimappat taassuma aqqa taaneqassanngilaq. Taava piareersimaniarluni assigiinngitsunik sisamanik ateqartoqartarpoq. Ateerisaq toquppat. Taava taaneqaqqusaajunnaarpat. Ima atimi amigaateqannginniassagami, ima atimut allamut nuussinnaalluni. Namminersornerullutik Oqartussat pilersinnissaata tungaanut atit atorneqartut amerlanerpaartaat Biibilimeersuullutillu Europamiusoorput. Kingorna kalaallit aqqi puttussuukkiartulerput. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata 2004-mi saqqummiuppaa nunatsinni aqqit atugaanerpaat imaluunniit alutorineqarnerpaat. Tassani takuneqarsinnaavoq arnani Ane angutinilu Hans atugaanerpaasut. Arnat aqqi atugaanerit tulliuttut tassaapput Marie aamma Karen. Angutinilu atugaanerpaat tulliuttut tassaapput Jens aamma Karl. Takuneqarsinnaavortaaq meeqqat 1990-imiit 1999-imut inunngorsimasut akornanni Malik nukappiaqqat taaguutaatut alutorineqarnerpaasoq niviarsiaqqanilu Paninnguaq alutorineqarnerpaasoq. Taaguutilli Hans aamma Ane suli atorneqartorujussuupput. 2000-imit 2004-mut inunngortuni Malik suli alutorineqarnersaavoq niviarsiaqqallu aqqini Pipaluk alutorineqarnerpaalluni. Tassa Namminersornerullutik Oqartussat pilersinneqarneraniit nunatsinni kalaallisut atsiussisarnerit amerliartuinnavissimasut ersarippoq. Aqqalu Fontain aappanilu januaari naajartulersoq aappassaa ernertaarput. Aajuna ulluni 14-inik utoqqaassuseqartoq. Qanoq atserniarlugumi taava aalajangereerpat? Suu, siulliit marluk aalajangiunnikuuvugut. Qillaq Ungaarlu. Taava aamma allanik atissaq Qarumaassaannarsuaq. Qillaq Ungaarlu, qanoq, taakku suminngaanneerpat atit? Qillaq una nammineerluta anaanavalu aalajangiussaqarput. Taava Ungaaq ikinngutigigaluarput. Ungaaq ataqqinniarlugu atsiuttussaavarput. Angajoqqaasi ilissi aappallu. Atsiussinissassinni qanoq oqartussaatigippat? Matursua immaqa oqaasissaqarpallaanngikkallarpoq taakkua uagut nammineerluta atii aalajangerusunnerugut. Taava siunnersuuteqartoqartarpoq atsiussassatsinnik. Taava eqqarsaatigisarpagut atsiutissanerlugit. Eqqarsaatersoreerpisi aamma ilissi nammineq kikkut aamma meeqqassinnut atsiutissanerlugit? Tassa suli eqqarsaatigivagut. Amerlalaarami atsiussorusut. Ivana Vivild Larsen aappanilu marluullutik atertik allanngortippaat. Oqaluttuarpoq ulloq manna tikillugu aappariinnerminnut atatillugu timertik salinneqarmat suli allannguutinik annertuunik malussarsimanatik. Oqaloqatigilluarnerusalersimallutilli unnerpoq. Paniat 9. aasaq kuisittussanngormat kisitsisit aallaavigalugit meerartik atissarsiuppaat. Naartullugu oqaluuserigatsigu qanoq atsissanerlutigu. Taava eqqaariaratsigu numerologi tamatta tusarsimallutigu pilerigalutigullu. Taava aalajangerpugut numerologi atorlugu arnavariaaterput atserniarlutigu. 9. Ja. Sooruna 9? Inequgigakkua taanna atseq 9.